Mae diwedd y ffair eia yn blynyddol yn golygu fod un sir nawdd yn rhoi'r gorau iddi a sir nawdd arall yn gafael yn yr awenna ac yn wir sir gar. Fydd y sir nawdd y flwyddyn nesaf. Mae Llywydd y sir nawdd, Brian Jones o gwmni mi a Llysgenhades hefyd, Georgina Cornog. Be di'r teimlad ar wanta, Brian? Dwi'n gwybod bod chi wedi dechrau gweithio'n barod, ond wrth feddwl y byddwch chi rwan cyn bo hir yn gafael yn ni go iawn, felly? O, mae'n amser gyffroes i ni, chod, ar y fraint. Ar y dedd ni wedi cael, fel fod yn Llywydd i cynrychioli sy'r garde. Fyndwch ymlaen... Sut ydych chi wedi mateb i'r cynnig yna sydd wedi dod i chi? Oedd codi arian, chi'n meddwl, neu beth ni wedi paratoi'n barod? Ffaith mae chi sydd yn arwain y tîm yn Llywydd y sir nawdd, beth mae hynny'n ei olygu i chi? Wel, mae... Alla beth oi, diolch, digon o diolch i'r bobl sydd wedi meddwl bod fi'n allu wneud y job i o ran cynrychioli nhw. A mi yn mor diolchgar am y cyfle. Be di'r cysylltiad cyntaf chi, Brian, a'r sioe yma? Byddech chi'n cofio? O, Jo, fi'n cofio amser un bach. Amser oedd y sioe yn mynd o sir i sir. A fi'n cofio wedyn amser ddathau yma, chwynd yn llawn amser. Amser pyrnwr y lle yma, de, a fi'n cofio dod â father mother dros y blynyddau. Yeah. A yn y ddiweddar wedyn cyflenwi dod miwn a cynnyrch i werthu'r bobl sy'n trafod bwyd yna. Yeah. Castell Hywel, wrth gwrs, yn amlwg iawn yma. Pwysio trolis beth i'r lle yma. Lan a lawr, rhyw mae'n cofio'r... Beth yn fawr ti, Georgina? Merch o Sir Benfro'n wreiddiol, ynde? Yn cael dod i gynrychioli Sir Gar, Brian? Ie. Yeah. Huh? Yeah. Ydw. Input. Ond wedi priodi bachgen o'r sir? Ydw, priodi si Arwel. Ni wedi dechrau busnes lan Arwel Zagri'n gwerthu perniannau. Yn Llanwrdo? Yn Llanwrdo, ie. Mae dwy o blant y fi nawr yn cael eu codi yn y sir. Yeah. So fi'n teimlo, fi wedi rhoi digon nôl i'r cymdeithas yn y sigar. So, ti'n meddwl, mae'n rhoi cyfle i fi roi rhywbeth nawr. Arferchog. A be yw ti'n edrych ymlaen? Dwi'n siŵr bod yna bob math o weithgareddau wedi trefnu yn does ar gyfer y cyfnod. Ydy, ni wedi bod yn fisi iawn dros y flwyddyn diwetha yn codi arian at y cyffylau mae arian ni wedi cael ei dewis. Pam da chi wedi penderfynu? A chi sydd yn penderfynu ta? Dwi'n dwi'n da chi'n drafod efo y sir. Y cymdeithas. Ie, sir dwi'n siod, ie. Do. Mae sydre nes yn ymwneud i wneud cyflysteri sydd ar cyffilau a maen nhw'n pwysig i'r siow. A ni wedi penderfynu fel sir i hala fe yn y ffordd ni. Yeah. A di'r arian dod mewn y dda yn barod? Odi, ni wedi bod yn lwcus ni wedi codi sawl cant. Odi, mor y teg, mae'r cefnogaeth wedi nad nad yw mae'r sir wedi torri lawn mewn i saith rhanbeth ar ffermer ifanc wedyn. A i gyd yn gilydd, mae ni gyd yn chwarae rhan i godi'r arian yma. A cael lot o hwyl gobeithio wrth wneud, mae'n gwneud rhywbeth i ysbryd pobl, yn dydi? Tynnu pobl at ei gilydd, falle? Mae'n mynd tynnu bobl yma sydd ddim wedi cwrdd â'i gilydd, beth yw'n gwybod, 20 blynedd ar agor. Mae wedi bod yn amser, chwmwnd, mor, chwmwnd... Hwyliog, mae'n siwr, ie. Hwylis, mae wedi bod. Ac os gyda chi rhyw tractor am cyn bo hir? Tractor yn ofi di wneud ni, nes i wneud yn ôl ym mis Medi. So codes i arian yn mynd rown gyda'r sawl wahanol tractor. Oedd hwnna'n enjoio ni. Beth ti oedd yn dreifio? Do, dreifio sy'n ges i McCormick i sponsro fi wedyn. Oedd o'n i'n lwcus iawn. Enjoy us i. O Brian ar y tractor efo ti? Do, da. Brian sy'n efo i, fi yn ystyn i ochr i. Oedd y pallu dreifo. Wel, do'n i ddim yn o pob rwyddineb i chi ag i'r sir hefyd, ynddo efo'r holl weithgaredda sydd gynnwch chi. Oedd yr calendar yn gwerthu'n dda, Brian? Oedd ie, mae rhai ar ôl os mae rhywun mwy ffôn o miw, reis, sy'n problem. Calendar 2017, Sir Gar. Ydych chi'n meddwl lot o'ch cwmni chi yn ystod y flwyddyn ac yn y sioe a'r sioe wadwynt, wrth gwrs, fydd y peth cyntaf mawr i chi yn dy fel sir nawr. Diolch o galon yn ymlaen â chi. Diolch o.